Komið sæl, gaman að sjá ykkur hér í hópskóla. Nú á næstu mínútu munið þið sjá stuttmynd þar sem við í Þriðabekk búum til okkar draumabæ. Hugmyndin á verkefni kom eftir að við heimsóttum Róbert bæjarstjóra og bæjarskrifstofunni. En þar vöknuðu margar spurningar hjá okkur nemendum. Varðandi bæjun okkar, hvers vegna hlutirnir væri svona en ekki einhvern veginn öðruvísi? Til dæmis fannst okkur skrítið að ætti að stækka íþróttahúsið aftur en ekki skólan okkar sem okkur finnst vera svolítið lítill fyrir okkur öll. Við spurðum líka hvenær við fengjum innisundla og stærri rennibraut ásamt fleiri. Róbert var svo hrifinn af spurningunum okkar að hann stakk upp að kennararnir okkar gerði eitthvað meira með áhuga okkar nemenda á bæjarmálum og hvað okkur þykir mikilvægast. Þannig að þegar kom á því að undirbúa árshátíð atriði fyrir okkur þriði bekkinga þá ákvaði kennararnir okkar að vinna með bæinn okkar væri máli þeir lögust undirfæld og ákvaði að sköpun og stuttmynd væri málið. Enda er þess konar að vinna alveg í anda aðal námskrá því við erum að vinna með grunnþættinu sköpum sjálfsbærni læsi og lýðræði. Fyrsta stef var hugmyndavinna. Kennarinn okkar skrá allar þeirra hugmyndir sem við fengum og hvernig við getum gert Grindavík að enn betri bæ. Við komum með ótal sniður hugmyndir. Við rættum líka sjálfsögum hvað lágmar þjónustu er að vera í bæjarfélaginu eins og til dæmi skóli, leikskóli, lögreglustöð, heilsugæsla og fleira. Þegar við vorum komin nauðsynlega þjónustu á hreint fórum við á flug með allt sem okkur fannst vera verulega nauðsynlegt í bænum okkar eins og KFC, Subway, Verslunarmiðstöðin, stóra sundlaugargarð með diskulösum, bíó, dyrgar og svo lengi mætti telja. Spurning hvort fullorðna fólkinu finnst þessar hugmyndi jafn mikilvægar okkur. Næsta skref í vinnunni var að skoða hugmyndina okkar og kjósa þá 10 staði sem okkur fannst vera mikilvægastir og við myndum vilja hafa í bænum okkar. Kennararnir okkar tóku að sér að búa til tíðinni töflu svo við gætum séð hvað staði voru vinsælastir í kosningunni okkar og hvað staði við ætlum að leggja áherslu á við gerð bæjarins. Nú var komið að því að sakka að sér efnið í byggingar og heimili okkar nemanda breyttust í endurvinnslu stöðvar þar sem mjólkurfernur, korflexpakkar og aðrar umbúðir sem til fjallu voru geymdar og selfluttar í skólan okkur fannst þetta skemmtilegt og komum við með heilu ruslapokana af allskyns varningi. Skólastofurnar fylltust af skrautlegum umbúðum og við byrðum spennt eftir því að hefjast handa. Nú var efniviður komin í hús og við gátum farið að bretta upp ermar og byrja vinnuna. Það var komið að því að setjast niður og gera litlu arkitekta hugmyndi hvernig við ætlum að haga. Vinnu okkar fæddust á stórum blöðum og eftirvæntingin var mikil að byrja að klippa, skera, líma og mála litla byggingar sem áttu að breytast í lítið bæjarfélag. Litlir kassar á lækjarbakka, litlir kassar úr ding-a-ling-a-ling. Litlir kassar, litlir kassar, litlir kassar, allir eins. Einn er rauður, annar gulur, þriðji fjólublár og fjórði röndóttur. Allir búnir til úr ding-a-linga, enda eru þeir allir eins.
og í húsinu meiga heima. Ungi námsmenn sem gangi háskóla sem lætur þá inn í litla kassa, alla eins til gerast læknar og lögfræðingar. Og landsbanka stjórnendur og í þeim öllum er dingalinga, enda eru þeir allir eins. Þeir stunda sólböð og sundlaugarnar og sjússa í naustinu og eignast allir börn og buru. Og börnin eru skýrð og fermt og börnin eru send í sveitina og síðan beint í háskólan sem lætur þau inn í litla kassa og út úr þeim koma allir eins. Og ungu mennirnir allir fara út í business og stofna heimili og svo er fjölskyldan sett í kassa, sólla kassa, alla eins. Einn er rauður, annar gulur, þriðji fjólublár og fjórði röndóttur, allir búnir til og dinga dinga, enda eru þeir allir eins. Litlir kassar á lækjarbakka, litli kassar og dingalingaling, litli kassar, litli kassar, allir eins. Litli kassar á lækjarbakka, að lokum tæmast og fólk sem í þeim bjó er að sjálfsögðu sett í kassa, svarta kassa og alla eins. Og viti menn, með hugmyndaflugi, góðra samvinnu, þrautseigju og gleði í farteskinu tókst okkur að skapa draumabæin okkar Grundavík. Afrakstur vinnunar er að sjá í andirinu við hliðina á Guðbergsstofu. Við erum velkomin að skoða. Við ætlum að enda á að syngja fyrir ykkur lag sem mikið hefur verið sungið hér í skólanum. Þetta er lagið í síðasta skipti með Friðdór. Við fengum grindvist skald til þess að breyta textanum fyrir okkur og fjallar hún nú um hvernig við viljum sjá Grindavík og okkar draumabæ. Takk fyrir okkur.